Hi guys, haini hai lamsogo ani vlog o. Guys, tini hingkai chwng hangrai ni awang songma nai tongo, hangrai ni awang songma nailainai. Tei jotono no hangrai ni hambai yapharo, hingkai chwng phai. Tak awang songma nai tongo, awang songma phunuknai norokno. Iko naidi, awang songna bagwi ready khaijak. Yang awang song tongo, iko. Yang awang songnai, mungkha ani bwrwi. Naidi, awang song tongo. Iko. Mungkha ani cherai kusu. Hor siko hor. Nugwi mankha na iko. Awang khai tongo hangrai ni bagwi. Hangrai ni awang khai tongo tabuk. Iko. Dul tongo. Siping rijak. Chiko. O kok chikon chikon kosom kosom wngjak. Omo siping se. Ekdom hor wngjak se. Thik chwng tabuk horo bwchai chwng tak hwnkhe baireo se khaijio, tang hwnkhe chwng awangno chwng horono khaikha, tang hwnkhe gas bai khailiya. Gas magana wngo hinwi khailiya, chwng hor bai se awang khailaisio. Baireo khe thapa kaisa khaijago. Chwng gas no safety khaikha, gas ganthi o khailiya chini, ayang gas paina kiriwi. Mane gas to tongo, chwng mane gas safety khaikha ta. Phatar khailaikha ta, oro gas magana thango awang khaimani hinwi. Hwnkhe chwng baireo no khaikha, hwnkhe naidi iko chini awang khaima jaga rok. Actually chini mo jaga eko jak sida. Kaisa mo nokhla, nokhla o se kaisa eko thapa khaiwi khaio, mane kunu ganthi ya mo. Hwnkhe chwng ganthi o khailiya, ganthi safety khainai hinwi, gas no, gas to kwtal no hachang no, haiphano gas magana wngjakha ta, hwnkhe thapa no khailai chini hinwi khailaikha. Thapa swnamjak awang khaina bagwi. Yang tam awang phuli tam ma khai tongo. Kha khaio norok bo chwng hai kheno awang baksa ba khailai tongkhana. Baksa ba khaiya khuna, baksa ba phung ai rok khaio, baksa ba aisuk simi rok khailaio. Hwnkhe chwng khai thik tak koita baji tong? 5ta. Tabuk thik chwng 5ta ni simi khaikha. Phung 5ta baji tongo. Baksa to khaiya khuna kha khaio. Hwnkhe chwng khai khaikha. Kisa kam rok tongo, hwnkhe ba pailai niya hinwi. Khailai di norok bo. Tini ni jotono no hangrai ni kha kaham ya hapharo. Joto nai tongnai ani o vlog o, vlog no nai, joto nai tongnai ani o vlog no kha kaham yapharo hangrai ni. Mono first time. Moka awang chikon chikon khe phuli hinjak phung. Mono swkang khaigra kha. Moni pore chwng awang bangwi khainai. Erpore sokrang khainai. Tugo. Omo hwnkhe moidani, omo hwnkhe moida awang. Yango chini phulmani hajai gade, seremoni kothok. Awang phul tongo moidani, moida bo siping rijak, moida bo siping rijak, tei chini saucepan o chwng phulo, tei mota mwnwi baidi. Ya, khai paikha, tei kaisa tongo, tei kaisa mono last. Chwng biyang thang tong? Awang salainai pal khai. Chwng tabuk. Sabadi. Mosola tongo, joto tongo.